Gua tadi ketemu sama Matis. Tis, lu denger kagak sih gua ngomong apaan? Apa, Jak? Kuping mulu sih lu kilikin. Sayurnya masih segar-segar, Butet. Ya. Bang, bang. Apaan? Lihat ini deh. Oh, dia yang main sinetron itu ya? Bukan orangnya, Bang. Habis apaan? Nih, tasnya. Oh, abang kirain orangnya. Jak! Apaan sih? Kupikir lu lagi mandi. Gua udah bangun dari tadi pagi. Kan gua nggak tahu. Kue semalam masih ada? Habis. Bang, Neng boleh beli tas nggak? Buat apaan, Neng? Neng pengen aja. Tumben, Neng ngedadak pengen punya tas. Nggak tumben kok, Bang. Terus apaan? Dulu kan sebelum nikah Neng nggak punya tas. Nah sekarang pas udah nikah, Neng pengen punya tas, Bang. Iya, tapi buat apaan, Neng? Abang nanya mulu. Nyebelin. Ada bro, kopi gue lo minum? Dikit. Dikit gimana? Setengah nih. Ya, lu tinggal bikin lagi aja kakak bro. Kagak bisa. Masa lu kagak bisa tinggal bikin kopi sasetan? Cus. Bikin kopinya gue bisa. Ya, terus kenapa? Kopinya udah habis. Neng, abang jalan dulu ya. Iya. Kalau abang mau jalan dagang, jangan cemberutin. Siapa yang cemberut? Itu muka Neng ditekuk aja, kayak dompet tanggung bulan. Tahu ah. Ya udah, abang jalan dulu ya. Bang. Apalagi? Neng boleh minta uang 500.000 nggak? Buat apaan, Neng? Buat beli tas. Ntar aja ya, abang pikir-pikir dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo, Neng Laras. Iya. Minta dijemput. Ya, Neng. Saya kesana sekarang. Iya. Lu suruh jemput Laras? Iya, Pur. Ayo. Kok lu ngajak gue? Neng Laras bilang, Neng Desi juga mau ke kampus. Minta dijemput sama kamu. Bilang dong. Ih, kan tadi saya udah bilang, Pur. Telat. Bang, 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 bang. Ojek, Mbak. Iya. Mau kemana? Kerja. Kerjanya di mana? Di OM. Aduh, kalau ke sono saya nggak bisa nganterin, Mbak. Kenapa? Jauh. Nggak usah sampai sana, sampai depan aja. Nanti saya ngambung bis. Oh, saya kira sampai sana. Ya dah. Sampai. Neng Laras. Berisik. Berisikan juga suara lu. Iya, Kang. Desinya mana? Udah, tinggalin aja. Jangan dengerin Laras, Mas Pur. Ya. Desi pengen banget ya dibonceng sama saya. Berangkat, awas Pur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gorengan kagak ada nih, Pak Haji. Ini gue lagi goreng. Yang udah matang kagak ada apa nih? Iya, tadi ada. Cuman udah dibeli orang. Ya, lama dong. Iya. Lu kagak ngopi? Kagak, Pak Haji. Iya, ngopi aja dulu. Sambil nungguin gorengan. Ntar aja, saya mau beli makanan ayam dulu. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, ayam lu duluin. Lu pikirin. Mak mau nitip kue ke warung. Iya. Sini, Mak, biar Ojak anterin. Kagak usah. Emang apa? Kan lo mau nganter penumpang, no. Iya bang, kan lagi nganterin saya. Masa mau mampir-mampir? Tuh, dengerin. Sampai. Terima kasih, sama-sama. Maaf Kang, nggak ada uang kecil. Tenang, Neng. Saya ada kembaliannya. Masya Allah. Rp5.000, 10, 20, 30, 35, 39, 40, Neng. Kang, kok receh? Nggak apa-apa, Ras. Kan bisa buat bayar bis. Udah, yuk. Buat Kang. Jack, Bang. Kamu narik, Pur? Kok gue? Ya udah, kalau kamu nggak mau, sama saya aja. Enak aja. Sama gue aja. Tadi katanya nggak mau. Siapa bilang nggak mau? Tadi bilang, kok gue? Kan gue bilang, kok gue? Bukan nggak mau. Iya toh? Ayo. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mai, lu datang juga? Iya, kudu datang pagi. Ntar kalau kesiangan kagak ada yang beli. Iya. Mie lu, Mai, enak, Mai. Makanya laku. Alhamdulillah. Itu pasti karena kopinya juga sedep, Pak Haji. Seperti itu. Iya. Lu bisa aja. Makasih, Mbak. Iya, sama-sama. Hati-hati. Kenapa? Ya, semoga lancar aja sampai tujuan. Oh, iya, makasih. Sama-sama. Gua tadi ketemu sama Matis. Tis. Lu denger kagak sih gua ngomong apaan? Apa, Jak? Kuping mulu sih lu kilikin. Sayurnya masih segar-segar, Bu Tet. Ya iyalah, kayak yang jualan. Mak, sayur, Mak. Butut, Tin. Mama mau masak apa? Apa ya? Percuma, Mak masak juga kagak ada yang makan. Kan di rumah banyak anak kos.